bilis ah. Ayan, may bago na naman si Lucky. Hello! Aba, si Lucky, andito din. Asan si Negro? Tara dito. Lucky! Tara na, dun tayo. Yan na. Saan si Negro? Uy, Negro! Bakit hindi namamansin? Ha? Ba't ka na? Tara dun. Tupo tayo. Ba't malungkot ka? Ha, Negro? Tara. Tara, dito. Gigilid muna tayo. Gilid tayo dito. Oh, alam na alam ang pwesto. Alam na alam pwesto. Ha? Sit muna. Maupo muna, maupo. Bago bigyan. Sit. Babe lang ha, para bibigyan ha. Mga kachan yan eh. Kaabang ka talaga. Alaki. Ba, ayaw mo na pandisal niya yan. Tamo yan, kachan yan. Oh. Oh, ikaw. Talaga, subasog ka eh. Oh. Oh, Negro. Very good Negro. Brownie. Ay, laki. Isa pa. Mainit eh. Tara. Oh, laki. Catch mo. Gusto namin. Dito kami pwesto namin.